Pasada hita uhurta, martonggo hita. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas. Totap hanami mangelek hu Bamu bani haganupan hasomanmu ibagas pargoluhan nami. Tarlobih bani acara hiburan live streaming Pesta Olob-olob GKPS Resort Jambi bani panorang on. Ase ibagas gogoh pangarusion pakon hapentaran na humbamu ma hanami on haganupan. Sihol ibuka hanami acara on, anjaha sihol bogeion nami hata hagoluhan na humbamu. Ajari Ham hanami, pargogohi Ham hanami. Ase iarusi hanami hatamu anjaha ihorjahon hanami ibagas pargoluhan nami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Renungan singkat na ondos banta bani panorang on, laho mamungkah haganupan horjanta, tarlobih bani acara live streaming Pesta Olob-olob GKPS Resort Jambi bani panorang on, tarsurat bani 1 Musa bindu 1 ayat 26 das hubani 31. 1 Musa bindu 1 ayat 26 das hubani 31. Ibasa hanami, ilik-ilik hita ibagas uhurta. Judul banggalni ai ma panompaon ni Naibata bani jolma. Marsahap ma use Naibata, tompa hita ma jolma songon rupanta, pakon songon parlahouta, ase irajai sidea dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pinahan, pakon ganup tanoh on, ampa sagala binatang na manjulur i atas tanoh on. Jadi itompa Naibata ma jolma in songon rupani, songon rupa ni Naibata do itompa sidea, dalahi pakon naboru do sidea itompa. Dob ai ipasu-pasu Naibata ma sidea, nini ma dompak sidea: Manggompari, anjaha lambin manggargar ma hanima, goki hanima ma tanoh on, anjaha patunduk ma in. Rajai hanima ma dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pakon sagala binatang na manjulur i atas tanoh on. Marsahap ma use Naibata: Hubere ma bennima sagala suan-suanan na marbatu bani sab tanoh on, ampa sagala hayu na marbuahkon buah na marbatu, ai ma gabe sipanganonnima. Tapi bani haganup binatang na i atas tanoh on, haganup manuk-manuk na i awang-awang, ampa haganup na manjulur i atas tanoh on, sagala na marhosa, poyon pakon naporon na maratah ma hubere panganon sidea. Anjaha jadi ma sonai. Jadi iidah Naibata ma sagala na tinompani ai, domma dear tumang. Bod ma ari, siang ma ari use, ai ma ari na paonomkon. Ibarjai ma dasni. Horas hubanta haganupan. Horas ma hubani nasiam hasoman nami, orang tua nami na i rumah. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, bani panorang on, bani renungan na ipaondos hubanta bani acara malam hiburan, live streaming Olob-olob GKPS Resort Jambi, pardas ni Ambilan na Madear 118 taun Injil i Simalungun. Ipaingat hubanta, sonaha do hita gabe halak na porsaya, laho mambaritahon barita malas ni uhur hubani haganupan na tinompa. Ase ai do isobut bani tema ni live streaming on, bani panorang on, ai ma selamatkan lingkungan hidup. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, berbicara tentang lingkungan hidup, ai ma berbicara tentang di mana kita berpijak, di mana kita bertempat tinggal. Halani ai gati do tanpa isadari hita, sonari tempat tinggalta domma semakin maseda. Lang isadari hita, Bapa Inang na hinarga ni Tuhan Naibata, begitu besarnya resiko yang kita alami ketika lingkungan kita rusak karena akibat dari ulah manusia. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, age hasoman nami na i rumah i ianan ni bei bani panorang on na manaksihon acara live streaming ni Pesta Olok-olok GKPS Resort Jambi. Tangkas torang do ibotoh hita, Bapa Inang, bani panorang on, bagaimana risiko yang kita alami. Bumi ini semakin panas ketika lingkungan kita sudah rusak. Sonai do ma age terjadi banjir, longsor, pencemaran udara, pencemaran air, pencemaran tanah, pakon ni na legan. Ai ma akibat kerusakan na terjadi na hinorjahon ni jolma bani panorang on. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, kerusakan ini terjadi karena cara pandang umat manusia dari keberdosaannya itu terhadap alam sudah salah. Ija isobut bani teks ni ambilanta on, ipaingat hubanta bahwasani lingkungan na adong i sekelilingta ai irajai hita, dikuasai hita. Kita salah menafsirkan dari keberdosaan kita ketika kita merajai lingkungan ini. Kita hanya seenaknya mengeksploitasi alam untuk kebutuhan kita sendiri, untuk memperkaya diri kita sendiri. Halani ai, Bapa Inang na hinarga ni Tuhan Naibata, cara pandang karena keberdosaan kita bani panorang on, adong dua hal na sihol ipaingat Tuhan Naibata hubanta terhadap bagaimana kita sebagai orang-orang percaya na domma ondos hubanta Ambilan Na Madear 118 tahun Injil i Simalungun. Na parlobei ai, Bapa Inang na hinarga ni Tuhan Naibata, bani ayatni na pa-28-hon, isobut ijai: Dob ai ipasu-pasu Naibata ma sidea, nini ma dompak sidea: Manggompari anjaha lambin manggargar ma hanima, goki hanima ma tanoh on, anjaha patunduk ma in, rajai hanima ma, dan seterusnya. Bapa Inang na hinarga ni Tuhan Naibata, songon na isobut bani ayat 28 ai, karena keberdosaan kita, kita salah mengartikan bagaimana keinginan Tuhan di dalam setiap kehidupan umat manusia. Irajai ataupun menguasai bukan untuk menghancurkan, tetapi seharusnya kita mengerti apa maksud Tuhan, bahwa kita juga harus menjaga sonaha do ase haganupan na tinompa ni Naibata ai dear haganupan. Ase ai do na ipaondos hubanta bani panorang on, dalam setiap proses menguasai itu, kita juga harus memelihara agar lingkungan kita, alam ini bisa berkelanjutan untuk anak cucu kita. Ase boi haganupan inikmati hasoman jolma. Jangan karena keberdosaan kita, keegoisan kita, cara pandang kita yang salah, kita menghancurkan tempat tinggal kita, alam ini na gabe hasomanta. Na paduahon, Bapa Inang na hinarga ni Tuhan Naibata, lang isadari hita marhitehon ni teks ni ambilanta on, Tuhan mangkatahon, domma dear tumang haganupan itompa Tuhan Naibata. Semuanya amat baik di hadapan Tuhan, setiap ciptaannya, baik itu dari ciptaan yang terkecil sekalipun sampai kepada ciptaan yang terbesar. Semuanya adalah untuk mendatangkan sukacita bagi Tuhan. Bapa inang na hinarga ni Tuhan Naibata, na gabe paranungan hubanta bani panorang on, bani acara live streaming Pesta Olob-olob GKPS Resort Jambi. Ase namin jaga hita ma haganupan na tinompa ni Naibata. Tarlobih bani na domma ijalo hita Ambilan na Madear in 118 tahun, ase marhiteihon ni haganupan na domma ipaondos hubanta, lingkunganta, gabe parhitean ibahen hita laho parohkon malas ni uhur hubani Tuhan Naibata. Ai ma ambilan renungan na ondos banta, martonggo hita. Diatei tupa sombah nami hu Bamu Tuhan Naibata, bani hata-Mu na paingatkon hanami, ase tarlobih hanami, na domma manjalo Ambilan na Madear in, mansalamatkon lingkungan nami, manjaga haganupan na tinompa-Mu, baik ai na etek, age das hubani tinompa na paling banggal i atas tanoh on. Gabe parhitean ibahen Ham, parohkon malas ni uhur hubennami on haganupan, tarlobih gabe marmalas ni uhur Ham, mangidah hanami, ketika hanami on haganupan manjaga, memelihara haganupan na tinompa-Mu. Bapa na i surga, totap do hanami marpangarapan hu Bamu, bani haganupan ranggian ni horja on, acara live streaming on, ipungkah hanami, sonai ma age holi das na laho iujungi acara on, tongtong ma Ham na mangkasomani. Ase marhiteihon ni acara on, goran-Mu ma tongtong na marmulia. On ma ondos nami, on ma pangarapan nami, on ma tonggo nami, ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami marondos hu Bamu. Amen.